back to YouTube channel. So pinibang Biskorma pujar ni la lapen negarian tame ke palon dun la lapen kewan kitjeng bantame mondir ta pondit lang negari ke pini Biskorma pujar ni si palon dun pina lapen pinya video bang de padingo ila lapen juthulang video bang thiek sitame nanglang pipon popusi neng chithela lapen non bang ke usahan abang si alek papa ipo lapen nili channel sitame nang subscribe kelang bute nang subscribe mo lapen kabunai kithek ubang ki kadilang ni tame Charlie tun bombo lapen a video bang nang wan bombo so nang lang dun thubamon pinya video ka lasin nang paklang kon